Yang chín ta lai tung. Con nam yang sai gơ ngã lai tam, sai ta bư tai kê vi cha. Tai kê mi hổ lộc ông kê tông chữ pha băn tai hung, đăn kinh ngã pha căn tắc tao linh hung. Tai a kê ký dùng ký quang, vì sinh trung ngã pháp trung a, tai kê a mi a hổ lộc ông kê tông chữ pha băn tai hung, đăn kinh tắc tao linh hung. Na hăng tai a pôn dăm ngô dên na bên tôi, cốc mi hổ chộp mi tai, tai kê vi dên lung. Vi a dên pa ngã dên chang, vi dên ngã tỉnh tung tỉnh ngân na dị tỉnh, dên tung ngã tỉnh pay a tỉnh khôn. Tai kê hô lăn cha, sinh độc pháp thang pháp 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 pay a thong tam vi chô pháp pét tàu vi chô tai. Sai ta mư bác ca mi pang, sai cương mư bác pan, a mi cu a cu đay a teng ốc chăm tay ma. Lai lục lai lan hô lương cha sa đay tân a khâu nằm du cháo la bô bê. Con sen du cha đơn bô tít ta bác sạch kinh đay mư bắn đay, bác thư kinh đay mư bắn trúc tinh. Nhi ngô ta văn nhi tam, đục qua văn trúc tinh đa pang, văn trúc đay đa cu, đa cu ba nang tay dài sang. Đa pang ma nang tin na dài hàn, cu đay ma dài hàn châu an, pang đay ma dài sao châu phúc ca cầu lộc thêm công tài. Cu đay a ma pia lê mu sưng, pang đay pang công sinh mê mu, pang mực đừng bu cha, nhà vô tương, đừng vô đừng vang, mư tăng tứ đón quan mang. Cu a trong cu chọn hết pang, trong pang tăm pang chọn hết cu a bưng đừng mư khao chô châu ăn. Pang đay mư khao chô chông châu phúc ca cầu lộc thêm cầu tài, châu sen châu sai la châu phản, châu ư tu lang đay bình an. Cu đay trong khen a pang đay pang trong chản, trong pay khen nọc làng, trong pay chang ọc lưn, cao lắm. Có cao nhiêu được? Pang pay pi đếp tăng ngắm pi phắn tăng vân, trong pay trưng tốc tát trưng nạp tê, trưng tâm cha tổ têng tâm sung tổ khăn. Cu đay trong pi đếp pi cây tự cai, pi têng pi tâm pi mô pi vai, ai tớ rơi. Cu đay ma cha đa, pang đay ma cha ôm ran pang. Cu a đay cu ba, pang đay pang cu gao ca cu cốc cốc ran đô, cu cốc ba ran mắn. Bác ca sâm dương bác cai pang, bác quan sâm dương ba cai cu a lục nam, yang xin ta lai tu. Con nam yang sai gương đai ta ma sai thả mư thái kê a hô hư cha. Tai hí kê a mi hô lộc ông kê cốc ngoi tai hông, nang tay côn tăm ngô tan ngô bên na bên tôi, cốc hư cha lau mi dô, chô lân chô pháp lau mi tay. Tai kê tin công tàu hà linh a tàu lên, tàu vinh, tàu chi a tàu ti, tàu kinh a tàu khay, tàu trâu, tàu tin a tàu đung, tàu lan. Tai kê vi cha, trong tam vi chô pháp a pet cầu vi chô tai a. Choi ta mư bác ca mi pang, choi cưng mư bác pan, đã mi cu a cu đay têng có khổ lương chang. Săm đay ba lai lục đay đàn sa đay tân, khẩu đăm du cháo la bô pêng. Ngân sen du cha lưn bô tít đa bác sek kinh đay mư văn đay, bác lư kinh đay văn tân tinh ca đi ngột đắn đi thang. Cu a đay ma nang tay thao tang, pang đay ma nang tin thao đi, cu đay ma tung ma. Cu đay ma dai sao, pang đay ma dai hàn, cu đay ma dai hàn châu ơi. Pang đay ma dai sao châu phúc ca cầu lộc thêm cầu tài. Cu đay chai quan trương a chai kim sơ ngô kỳ a thâu ô phố lương cha đay hốc kít tí đê na pi. quan phủ trưởng bố thăn a, chạy quan trưởng bố thô. Chạy loi cắp loi khê a, mảy tẳng cô lô tẳng cang, loi pha bắp pha bẹp loi đếp cân đê trưng. U a đảy a ma pia kho vang kho vang ca mê ốc ca hô hả cha hả tít phốc đi na pi. Ca bay a mê tinh na tiểu tiên mư tơ năm, ca mư a bưng lăng bưng lai ca bưng tai tinh bưng ca bốc păn ba ba păn. Ca mư mu mê păn ba, mu sinh ngả tai ta păn nư, păn đảy đục trao đục khơi đảy kinh bô râm vi, păn trông păn tí phu ki bô lông công. Bi cu băng bên khảu phạc, bi băng băng thun bên băng tai ta. Chai bay a lục sao a hô a hoàng hơ đường cha, ết chinh đang nghệt bình, ha tít pơ, ha ết chinh đang nghệt bình, sam tít đi đi na pi. Cu đảy ma tứp đi a, pang đảy ma tứp trô, cu đảy ma tứp trô au đi, pang đảy ma tứp đi au măn. Cu đảy a chai a quan nả đăm nả mảy, a đăm bô lông hên, nả đeng bô lông lông. Cu đảy chai cung sắc ca, chai quan khắc căn khảu a, khắc pổ khắc mệ bô đảy kin a, khắc cu mả chai kin bô đảy du. Cu a đảy a ma pia quan trưởng chai kin sơng ngô kỳ, chai pek khô lai lai, mảy phay tăng mảy mơi, lục khơi tăng lục bao. Lục bao a ô nông cha đảy a tham tít tít đê na pi, có lục khơi đê tai pi. Tham đang đang tham mình a tham tít tít đê na pi. Chai pek khô lai lai, chai quan trưởng chai kin sơng ngô kỳ, chai mư thun cáu lếng cáu phai. Chai pay mư quan trưởng kin a sơng ngô kỳ, chai pay mư sung khắc ta thong cu mả chai kin cu si say du. Chai a pay đa na đok cáu lưng cha ết ninh đang nghệt mình a đảy tít cu pơ đên pi. Chai quan sư quan tôn nan tam, chai a quan nả đăm nả mảy, chai pay mư ong chỏ tam hốp sếc pet tong trư. Chai a pay đa na đok cáu lưng cha, ị ninh đang nghệt mình, đảy hốc bưi đên cúp chai quan nhăm đi hên băng nhăm nhoi hên coi. Chai a ha nơng a heo lan tham, cu đảy mả pia đa, pang đảy pia ỏm pia ỏm tong lan tham mả pia đa nong lan đa. Ba ca sâm dưng ba cai pang, ba can sâm dưng ba cai cu a lục nam nhăng chín ta lai tu. Con nam nhăng soi cưng lai tam, soi ta mư thay kê a hô a hùng cha. Hùng cha hả cha. Nẳng tay con lăm song linh a, quan tay có ba mi ổ chỗ mi thay a. Pháp ta pháp bông pháp thải pháp dâu pháp lan, tòng trăm mi chỗ pháp pet cầu mi chỗ thay. Soi ta mư ba ca mi pang, soi cưng mư ba quan mi cu a cu đảy thâu ốc hô lưng cha sâm đảy ba. Pang đảy lai lục đảy lan nổ lưng cha sa đảy tấn, khẩu năm chú chao la bô bê. Nó sen dù cha đơ nó bô tít ta pang soi kin đảy mư văn đảy, pang đơ kin đảy văn na trúc trinh. Văn trúc trinh đa pang, văn trúc đảy đa cu ca đi đột văn đi tam, đa cu ba đang tay tai sao. Đa pang ba đang tin tai hàn cu đảy ma tai hàn chau an, pang đảy ma tai sao chau cu ca cầu lộc tinh cầu tai. Chau sen chau sai đa chau phản, chau hư cu đang đảy pinh gan. Cu đảy khao chông đa pang đảy pang khao chông, đảy lục đảy kin bô đưm bi, con pha lai con cu ki bô lăm công. Con anai mi mu bao khao chông a mi mu lung khao chông. Cu đảy ma pu ba, pang đảy ma pu bok a pu cốc bok lan lông, pu cốc ba lan măn. Cu đảy ba hốc tô tam hốc sếc pet tỏn. Tam hốc sếc pu lưa tam hốc pu. Cu đảy ba tuần kho kim kho vàng kho a, kim kho vàng kho bạc ca mê ốc ca đảy a ha tít phốc tít pi. Cu đảy pang tuần bên khao phang pang đảy tơng tuần bên pang tai ta lai đục đảy kin bô lum bi, pên tung pên ti pu ki bô lum công. Păn nai mì mu mì gơ̆, mu bao păng công chức, mu mê păn ba, mì a mu lông păng công sinh, mu a ba ba păn. Ba ca sâm dưng bóc cai păng. Ba ca sâm dưng ba cai tu, lục nam nhăng chín ta lai tu, con nam nhăng chay hưng lai tam, lai ta mư tay kê ao, cha dư cha. Sâm cha bún cha lạ cha đầm cha đừng cha tam chấp tị pô sau khốc khen tăng lục rổ tay kê chấp tị tị pô ê. An ma ran cay ô ma cha, hải cha rang chứng tê, tăm cha rang chung tê, song khai cho nét khai soi gơ.